kadatay nga dayta nga biyag mo saan mo nga kuko intalok ni Apo Diyos dayta kin ka. It is a gift nga agpaisong intalok na kin ka. You are God's own possession. You are not your own. You are bought by a price. Binayadan na ka ni Apo Diyos ayatin nga kakabsat. Isu nga tapno maawatan tayo ayatin nga kakabsat. Ijay Matthew chapter 25 verses 14 to 29. Okay. Maiarig iti pagarian ti Dios iti maysa nga tao nga agbiyahe ket inayaban na dagiti talo nga adipon. Tapno italok na dagiti sanikwan. Okay, nayaban na dagiti talo. Ti maysa inikan na iti 5 nga talento. Ay kadua inikan na iti 2 talents. 2. Yung may katalo maysa nga talento. Okay, intalok na dagiti iti talo nga adipon santo na panagbiyahe. Kalpasan ti adu nga taon nagsubli. Nayaban na dagiti talo. Tapno makikwenta kadakwada. Inmo na nga nag-report jay inmo una. Ket kunana daytoy jay 5 nga talento adapay iti nagbalin nga adapay iti 5 tinubok iti 5 isu nga 10 amin ti insubmit na. Okay. Yung may kadua, katamo iti kunagayam ni Busna. Okay? Kunana gaputa mapagtalkan ka iti basit abanag. Pagaywan kanto iti ado. Umay ka makipagrag sa kanya. So nga dyan may kadua kunana dito iti 2 nga talento. Kat nagbalin nga 4 nagdubli. Okay. So nga inyat mat iti kunan di jay Busna gaputa mapagtalkan ka iti basit abanag. Pagaywan kanto iti ado. Sumro ka makipagrag sa kanya. Okay. Kunjay maudi kalpasan na napanmot daydi naikan iti maysa nga talento. Ket daytoy iti pagsaritaan tayo tata. Di jay may katalo nga inmawat iti inmawat iti maysa nga talento. Gaputa kunana ibasak dito verse 24 ijay Lukan. Kalpasan na napanmot daydi adipon anaikan iti maysa nga talento. Apo amok naingot ka kinunana agburas ka iti di mo minulaan ket agani ka iti di mo rinaupan. Nagbutungak isu nga inkalik iti kwarta nga inted mo ni isublikon iti kukwa. Okay. Insubli na di jay may sata in kalina. Kinunati among na dakes ka nga adipon sadot amom lang nga ngarudan nga agbursak iti jak minulaan ken agani ak iti jak rinaupan. In deposit mo kuma iti bangko iti inted ko. Tapno itisin mangputakon isublim agraman iti interes na. Kinunana kadagiti daduma alaan yung arud iti kwarta nga adaken kuana. Ket itedyo iti adipon nga adaan iti 10 at talento. Tad adu iti maited iti adaan ket agsubsobranto. Ngem iti awanan uray pay iti basit nga dakin kuana maikato. Anya iti problema ijay maudi nga adipon, may katalo nga adipon. Apay nga inkalina. Okay, sapay lang kumasaan nga sikada ito. Apay nga inkalina. Gaputa umano. Gaputa umuna. Ti umuna dito jay makumpuna nga comparison. Okay. Wenno spleen, S-P-L-E-E-N. Managpasugnod. Gapu ijay comparison, ikong compare na iti resulta na nagpasugnod. Sinutin ba nagpasugnod kada kayo ayatin nga kakabsat? Maapos nga kunami nga kankanae. Okay. Gaputa taluda nagigidanda nga inmay nga talo.
Agaso ini kana DJ may sa iti 5. According to his ability ko nanay. Jay kaya nati itin na. Okay? May sa 2. Tayo so kaya na nga ro. Jay may sa. Siguro itirik na nasaktan. Apay nga may sa kanya. Okay, sana nga maawatan nga isong marod iti kaya na. Baka kasjamot kada kayo. Baka umapapal tayo kadagiti aduti talento na. Baka umapapal tayo kadagiti babak na. Hello. Bak nangakmat ko na. Baka kanan kun tayo. Nawatan tayo yatin nga kapsat. Nung maawatan tayo ni Apo Diyos, inton na di jay kaya tayo nga imaniho. Okay. No ti manihom lang tat jay basit nga lugan. Dajay ti kaya. San mo nga kaya nga mangidrive iti dadakkel nga lugan. Nawatan tayo etin nga kakabsat. Okay. Isu nga inyati naramid na. Inala na dijay talento. Napan na inkali. Oh. Nagpasugnod eh. Dajay tirigat na ti agpasugnod. Sana nga usaran di jay talento na. Sino kada kayo ti agpaspasugnod? Sana kit din nga usaran di jay na italakin kwa na. Okay? Iso nga doon niya iti maikadwa. Nagpasugnod iso nga napanain kali. Iso nga tirigat na. Saan nga nagdubli? Saan nga nagbunga? Kas jay gahanti maaramin no agpaspasugnod tayo. No agi compare tayo. Kas jay akmat ko ma. Guwapo akmat ko ma. Nga kas jay isuna. Napintas akmat ko ma. Nga kasala isuna. Okay. Apa yan nga mabalin nga be content ko na ni Apo Diyos. Be content of what you have. Okay. But not satisfied. Kaputa dakas ka nung satisfied. Kaputa na Jesus iti mang satisfy kada tayo ayatin nga kakabsat. Amen. Narigat ti agpasugnod. Dajay ti problema iti church. Wadadadag ti agpasugnod. Pumanaw da. Among no pumanaw kayo dyan church. Haan nga awan ti an nga mapadakas ti church. Ti mapadakas mutla ang katsika. Okay. Gaputan mo ada iti busor mo iya church. Padakkel bendisyonan na tani Apo Diyos iya church. Bendisyonan ni Apo Diyos iya pastor. Si kamot lang ti kakaasa. Ayatin nga kakabsat. Okay? Iso nga yan, bawal ang magtampo. Amen? And number 2. Nati ko na ijay verse 24. The one who had received 1 talent came up and said, Master, amok nga, you are a hard man. Agapit ka iti saan mo nga inmula. Agani ka iti saan mo nga inraot. Okay. I am afraid. Nagbutungak. Isu nga napan ko inkali. Okay. Amom. Nagbutungak. Isu nga fear. Buteng. Okay? Ngum daytoy fear nga daytoy nagbuteng isu na agpalpalusot. Gaputa nagbuteng nga ag-ani ka iti saan mo nga in mula kung kunana agpalpalusot nga isu na. Isu nga dagijay nga mangikom-compare iti bagina iti pada nga tao iti bagina ijay church. Okay? Isuna iti agpalpalusot. Isuna ti ada iti butong na. Kung kumpurmi iti iras-rasuna. Okay. Amok nga, you are a hard man kung kunana. Agapit ka iti saan mo nga inmuna. Okay. Agapit ka iti saan mo nga inraot. Hallelujah. Isu nga nagbuteng nga.
See, you have what is yours. Ayatin nga kakabsat. Okay. Jay butang tayo. Kitaan tayo. Mangibunga iti kumkumpormi nga ara-aramidan tayo. Saan tayo kit din nga usaron di jay pudno nga intalak ni Apo Diyos kada tayo. Ti resulta na pa agbalin ka nga problema ijay church. Hallelujah. Ang nga sikada ito iso sika iti para tugtugaw ijay tugaw para papapulot nga no usaron da kakat. Sige isuda ti adu iti talentuna. Hello? Neje. Kung kunata yung dagi jay babak nang iti mangten. Hello? Dagi jay adu iti kwarta na iti tumulong kung kunata yung. Tasyakat ba si iti kwarta? Kas jay ba ti ibagbagana iti panagaywan ayatan nga kakabsat. Dajay ket agpaspasugnod kan samot kan ni Apo Dios. Agpalpalusot ka. Dayto iti problema. Ijay may sangat talento. Dati butang kinkwana agpalpalusot isuna. Problema isuna. Ijay komunidad. Saan lang ijay church? Ora ijay community, mabalin pa yung ijay pamilya. Hello? Kan number 3. Okay. Ijay verse 26. But his master answered and said to him, You wicked, lazy slave, you know that I reap where I did not sow, and gather where I scattered no seed. Okay? Nyati kunana, lazy slave. Sado. Amuyo ti resultana, no si kakot agikom compare ka, ikom compare mo't bagim, agpaspasugnod ka, okay? Agpalpalusot ka, kung kumpormi nga rason iti ibagbagang, gapu iti saan mo ngay naramid, agbalin ka nga sarot. Bayang taramidon na. Okay. Hallelujah. Ito ikat mabalin nga dahito yung church day, kasla jay church ti kastoy. Okay. Gapu itikit kitaan nga basit ti adakin yam, basit ti na italokin ka. Okay. Ibagbagam nga, sige ba, no dati trabaho di church, no dati trabaho iti para iti pagarian ti Apo, adu ti rason tayo, sakot adu ti dadu mga trabaho. Ayon unak ajay pag-tuition ti ubing ko, ayon unak ajay pamilya, ay day talakit di trabaho iti church, iti papanak. Hello, remember, day tangabiyag mo. Insalakan da ka ni Apo Diyos nga libre, dakkel ti ayat na kinyam. No day ti problema, gusto na ti asitgan tayo. Okay, tulungan na da tayo. Saan na da tayo nga baybayan? Ayatin nga kakabsat. So nga dito iti madingay nga dunggan no sumangot tayo ko ni Apo Diyos. Okay. Nasakit nga dunggan tayo nga kunana si kakat talentado kang nga tao ngam sagot ka. Napigsa kang nga tao ngam sagot ka. Insabot ko dagiti nga kasapulan ngam sagot ka. Amen. Sapay la kumata saan nga saan tayo magbalin nga kasjay. Ijay verse 29 kunana, for to everyone who has more, more shall be given. In he will have an abundance, but from the one who does not have, even what he does have shall be taken away. So nga dagijay babak nang dagijay nga adot itid na. Isu ti bumakbak nang ata naimot DJ basit amoy kwartamot lang ada jay Luke 16:10 kwartamot lang ti ibagbagana dito siya sino man nga mapagtalkan iti basit mapagtalkan iti dakkel.
Ti mapagtalkan iti dakkel. Mapagtalkan iti basit. Dayjay iti panunutan tayo. Hantay nga orayan nga dakkel ti umay kada tayo. Jay basit nga dakanyam agbalin tayo nga mapagtalkan.